Raymond Barreta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungan. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kanbanwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Mga tugang, good morning, good morning. Kakauswag Lunes po ngunyan. Welcome sa programa Aramon Yato ngunyan pong aldaw na ini. Petsa 10 sa bulan mga tugang kan Agosto 2026. Kami po naglalaom na ariglado ka mo. Mas nga na medyo pero dipisi lang buhay para po sa nagkakapira. Pero padagos banggara nakakaip na gusto yung pangaipo sa aldaw. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. And happy birthday kay Sis Amy Basco. Diyan sa Makakay. At saka si Engineer Ramir Calleja. Sa Santo Domingo, happy birthday. Happy birthday man kay Ate Cecil Arcilla, ang City Social Welfare Development Officer kan Ciudad ni Ligaspain. Kaya man kay Lorenzo Barnedo Sr., happy birthday. Kasi sa kabos po nag-birthday sa kanya, happy birthday. Ako po sa lingkod, Mardila, dahil iba, salit sana. Pero diyan, iriba na po kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya pangyayari sa palibot. Siyempre katuwang ta sa presentasyon ng programa. Sa tuya po mga pag-ariba dyan sa technical side. Diyan po dyan si Kuya Juna Pulis. Yan man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Sa tuya pong IT Newsroom. Yan si Kiara May Liron. At saka si mamaot, magkayon na Nicole Gloriani. dapat kitang makilabot. Para sa Bantang sa luwas, ang Mega Force Patrol sa padagos pang pangalap ng mga istorya kita para may balangibog sa banwaan na sinapukaw ng mga turog sa pansitan. Yan po dyan ang yan, sa muyang Field Commander, kahaya, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Siyempre, yan man si Pading Jomar Biendeman sa First District. Si partner Al, diyan po sa City Hall. Asin sa sur na parte ng mga barangay sa Legazpi. Karen Ala sa Capitolio Provincial. Baby Angel Mustasa sa Regional Center Site. Asin sa Legazpi Port District. Asin si Joso James Bino diyan po sa Daraga area. Henry Daboy Mata sa Mobile. Kabata ng DCGB sa Kalsada. Kaya po kabos minasaludar mga kababayan. Minababan sa Rumong Morning. Sana po maging ariglado suya pong simana. Maski mauran-uran, padagos lang po sa pagbantay. O sa mga niya po sa dalisdis ng bulkan, be watchful. Kung magparauran ng makusog, pwedeng may dumarasdos dyan pa ibaba. Sharing man sa mga niya po sa ibang mga lugar na pinagbabasa ngunyan. Ingat po tabi kita ha.
sa pagrulabto. Ingatan po, magugas pagkatapos maglabto. Nadipisin ng leptospirosis, ha? Ingat-ingat mga kababayan. Pati sa mga nasa abroad natin, good morning. Kaindo po ka, boss. Mabuhay ka mo. Iyan. O, nagpaaram na si Alex Iyala duman sa Toronto. Ngayon na palit Dinawag po siya ni Belinda Bencic kan Switzerland 2015 Olympic champion. Matindi sulaban, kundi talagang kunyan. Arog kang magaang kawat, may gana, may daog. Taraba. Si Sabaling ka nga ni nadaog, number 1 ito. Di ba? O sungo niya na magralaban, ang nakasakat sa quarterfinals, si Osaka, tadi naog si Fernandez, tapos si Rebekina, tapos si Bencic, so mga kalaban ni Bencic, basta apat sindana ang magralaban. Kasi doon ang manggana, ayun malaban doon sa finals. Yes, so abangan talaga po yan sa mga masunod ng mga kabdang kan pagtugay-gay na to sa tuya pong mga pangyayari sa tennis. Medyo dapat man siguro puro pahingalo muna si Alex, 7 winning streak. Mga tugang, pun kan Toronto, akan kan sa Washington. Ayan, pagkatapos medyo na-injured siya ka nakaaging Sabado. Na baliko, no? Pero nakabawi, yan nagkawat giraingon yan. So, paingalo naman, hindi ko ma-skip sa Cincinnati. Bago mag-US Open, may Cincinnati pa eh. Ewan natin kung baka magpaingalo o magdiretso pa. Titingnan natin ano magiging sitwasyon sa mga masunod daw. Okay? Bueno, orang kadata na bang istorya halin po sa luwas. Nasa linya na si Karen Alak, halin po dyan sa iya pong area. Karen, good morning, please come in. Yes, thank you, Andy Mar. Mga maugmaw naman ang mga tricycle driver dito sa siyudad kan Legazpi dahil sa ikaduwang road naman kan garawadan kan sa indang mga asistensya hali na ni Andy Mar sa gobyerno provincial kan Albay. Ining asistensyang tigtatao, iyon na inidirect sa matatandaan na 100 million pesos fuel crisis assistance na itinatagaman ni Gobernador Numerosal kung sa laog kay ning 100 million pesos. 20 million pesos ang itinagama para sa mga transport sector. Mantang 1,100 pesos o 1,100 pesos ang mariresibikan kada mga tricycle driver sa mga munisipyo sa syudad sa bilog na probinsya kan Albay. Mantang sa mga oras na ini, nanginot na pinag-akomodar ang distribusyon kan mga toda o tricycle driver sa syudad considering bagatabi and demand na yaon digdi ang pinaka-capital na opisina kan provincial government kan Albay. Pero susod and demand sa verifikasyon niya to duman sa Provincial Social Welfare and Development Office to by identified pa kan mga LGU ang magiging distribusyon kan asistensya sa ibang mga LGU dahil sa pinag-akomodar na kan mga local government unit and crisis assistance man sa mga paraoma asin para sira. Kaya dahil talagang rasunaan mga driver lalo digdi sa Legazpi na magparapalan ko pakipamasahe sa tigtarawan asistensya sa Ribo Baga and Dimarca Susaro sa City Government kan Legazpi 1,100 pesos naman digdi sa probinsya kaya 2,100 gabos-gabos ang pinakahuling asistensya na nakukuha kan mga ini sa LGU. Iyan kung ginamit sa operasyon. Lama guys. Okay, sige. Ayan, Andy Mar, ang mga istorya digdi sa Albay Astrodome, Karen Ala, dito dito. Thank you very much, Karen. So yan po, that answers the question kaninang madaling araw kung lawas dangon niya, no? Lawas po tabi kapag daw sa Legazpi. Santo Domingo, karatapos na kanag-aging simana eh. And then sa iba pong mga banwa. Good morning po tabi sa mga kababayan na, mga tricycle drivers. So, be careful at saka be courteous sa tuya po ng mga kababayan. Ha? Good morning kay birthday celebrator, Sister Amy Basco. Good morning, sis. Garo, sarado mo ang tinampo pa si rin dyan sa Indo. Good morning sa mga kabrads. Diyan po sa Bakakay Albay. And then kay Jen Estola, good morning. Good morning man kay, partner King Rinaldo dyan po sa Bangkiruhan, nakantabay. Asin siyempre, mga tugang, asuya po mga pag-iriba dyan sa abroad. Si Sir Jeff Santos sa Queensland, Australia.
as in si Ma'am Annie Armstrong sa Melbourne. Siring man, mga tugang si Kuya Bob Gandano, yaon po dyan nakantabay sa San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo Tabaco. And then si Bing Buen Bores, kang San Isidro Malilipot, at saka siyempre, ang mag-asawang Jeril, at saka Sally Aranya, dyan po sa LA Drive, Gugun, Ligas City. Good morning po, Tabi. Bueno, mga kababayan, dagdatan istorya, partner Al Armario na sa linya. Partner Al, good morning, kumusta dyan? So much, partner. Agad giraray ni Mayor Isyam Ismail ang suporta as in kooperasyon kan publiko sa 12 días pa na natatada sa selebrasyon kanibalong festival sa God Agosto 23. Mm-hmm. Sigon sa alkalde, tulong aldaw pasanaan selebrasyon kanibalong, pero mamatian mo ang kooperasyon kan publiko, lalo ang pagdagsa ni mga spectators sa mga lugar kan aktibidades. Mm-hmm. Pinaunan kan misa, so parada, as in ang konsyerto sa parokya ni Edgar sa Boulevard na talagang dinagsa ni kadakon lang mga tao, maski na nga ni nagtaga-uran. Manifestasyon na iyan, talagang yaon ang entusiasmo, partisipasyon, kooperasyon kan publiko para sa pag-promoter ng kultura, as in pagpaibog kan turismo digdi sa Legazpi City. Nagalaw man alkalde na sa mga masunod pang aldaw, lalo ining magiging maugma, basta yaon sa naman ang padagos na kooperasyon kan publiko sa mga natatada pang aldaw sa selebrasyon kanibalong Festival 2026. Roger. Yan pa, partner, ang informasyon digdi sa Luwas City Hall, Alarmario, DCGB. Thank you very much. Mga tugang, yan po tabi ang mga doon nato mga istorya. Pagali kay partner Al. Diyan kita kay Pading Jimmy na salita. Yaw maduman si Chief Jim, mga tugang sa 3rd District. Asin ko niyan po ay, ano yan, may budol fight mamaya. Diyan po sa, ano yan, sa Ginupatan na Luway. Chief Jim, good morning, please come in. Hello, Chief. Nasa telepono si Chief. Nasa telepono. Sige po, tao din tao. Okay, yan. Kasi naman po sa mga kababayan nato, mga tugang, dako lang mga aktibidades sadi. And then, siyempre, may good news man kita digdi po sa Bicol Region dahil from 7.6 parang bumaba ng 2 baitang ng 2 puntos mga tugang so inflation rate. Kunin natin ang report ni Vive Angel Mustasa. Vive Angel, good morning, please come in. Yes, good morning Sir Mar. Good morning sa tuyang mga parantabay. Tama ka dyan Sir Mar. Nagbaba sa 7.4% ang inflation rate digdi sa Bicol Region kan Hulyo 2026. Masababa ini Sir Mar sa 7.6% kan Hunyo parehong taon. Halagan Sir Mar harayunin marhay sa 1.7% na inflation kan Hulyo 2025. Pinakalangkaw Sir Mar ang inflation na nag-ambag iyuan bagas, restaurants, cafes and the like, mga rentals, electricity and gasoline. Ang pinakahalangkaw Sir Mar sa lado kan inflation iyuan na irehistro dyan sa Camarines Norte na may 9.4% na inflation. Halangkaw na. Halos so suminikad ini Sir Mar, suminirad ini Marhay. Sinundan ini Sir Mar kan Camarines Sur na may 8.4% inflation, 7.4 sa Sorsogon, 7.1% sa Catanduanes, 6.6 na inflation rate sa Masbate, as in ang Albay Sir Mar nasa 5.9% ang inflation, which is iyong ayaan may pinakahababa. Ang paliwanag Sir Mar kan ni PSA Bicol Regional Director Engineer Cynthia Perdiz, ang kada probinsya ngaya Sir Mar igwanin paiba-ibang presyo kan mga produktong iyan na nabanggit. Kung kaya ngaya paiba-iba man ngaya ang presyo ngaya kaiyan. Yun. Apera sa gasolina, may mga nababanggit pa na mga nag-contribute para umitaas yung presyo?
Opo, Sir Mar. Ining pinakahalangkaw rin Sir Mar na nairehistro, ining sa presyo kan mga kuryente dahil ang takan na June 2026, nasa 11.6% sa na ining so inflation rate. Kunya na July 2026, Sir Mar, na may pinakahalangkaw, iyuan na sa 26.0% na iyon may pinakahalangkaw na share na naglangkaw talaga, Sir Mar. Ayun, sa pagkaon. Pagkaon, Sir Mar, ang pinakahalangkaw po, iyuan na sa ladukan na rice, na hali sa 19.4%, so minakat ini sa 20.4%. Posibilidad, Sir Mar, nakaapekta digdi sa produksyon kan paroy, digdi sa tuyang rehiyon. Sabi kan amigo ko, so, barkada mo ngayang sira. Luminang ko sa presyo. Apo. So, dilis na. Yes, Sir Mar, kasi nangingenot digdi bagas, tapos dilis. Ito ka mo, so dilis na. Iyon ang pinakamarato ito. Pinakamahal na ngunyan. Pinakamahal lang yan, Sir Mar. Mamahal ang crabs. Kaya iyan, Sir Mar, payag man kan Philippine Statistics Authority. At malangan ito man, Sir Mar, saro sa mga food and non-alcoholic beverages, and saro sa mga pagbaba man, ining supresyo man kan mga prutas, nagbaba pa po, Sir Mar, ang presyo kan mga manok, na kung dati baga, nagbaba su presyo kan mga karning urig, dahil lang na-address kang Department of Agriculture, so kasulin mga African swine fever. Hey, yun. Di, at least, sabi nga ni Kayan, yung albay may pinakahababa na Opo. inflation rate. Yan. Yes po, Sir Mar. Pira na ngunyan ang kunyan sa Bicol region, pira na ngunyan ang purchasing power. Ang purchasing power, Sir Mar, wala nin pagbabago, nasa 75% man po grabe, 75 pesos. Itong so 1,000 pesos mo, ang mabakal mo kan, Sir Mar, around 700 na sa ang kantidad. Di, kunyan, pira nga ni, pira ang 10 piso, 70? 70 po. Aba, nagralang ka man. Wala, Sir Mar, ni 78 yan kan inot, bago? Apo. Medyo dakol-dakulaan mababakal mo. So plastic butas-butas mo, medyo mapapano-pano mang kiliit. Madudugang-dugangan tabi, Sir Mar. Okay, Anyway, sige. Sir Mar, sa iba pang mga bareta, pag ali ko duman, naglayag ako dito, Sir Mar, sa SMC Telegaspi. Dahil ang ngunit man na pagkaaga, ini ang ceremonial launching kan City Health Office, manungo digi, Sir Mar, sa ligtas tigda sa Yes. measles, rubella, supplemental immunization activity. Kung sa inagkatripon digi, Sir Mar, ang manibabang mga aki na may edad 6 to 59 months na target na mabakunahan tabi, Sir Mar, kay ni kontra sa measles as in rubella. Sigun, Sir Mar, kay Dr. Francis Gerald Gomez, ang pamayo kan City Health Office, sobra sa 19,000 na mga kaakian sa nasabing age group ang target na mabakunahan kung saan. Pero rin, Sir Mar, sa SMC Telegaspi, igwa naman sila ni Pigigibo kada barangay, sarong simana ining Pigigibo, and then sa mga masud niya dahil sagot bagay ni Sir Mar actually sa Agosto 28, pero sinda ginibo nidang sa sarong simana lang, pero ngayaan mga masunod kaya igo sila ni na piga apod na map up tangan ni itong so dahil pa masasarong kay itong suna sa 19,000 pwede ngayang balikan kay itong sa mga health workers mi ngaya. Kaya ang pangapunan ninda, Sir Mar, duman sa mga magurang asin guardian ninda na magpartisipa sa nasabing aktibidad asin na taon ngayon ng proteksyon ang sa indang mga akit. Ang ugunto tabi, Sir Mar, ang kabtang kan paliwanag ni Dr. Geralda Gomez. 59 months, tapos ini mabakunahan mo po. And nata importante na magkaikuan kaning supplemental immunization. It is because ini pong ining activity lang yan, mataw po ning protection sa mga akit laban sa measles and rubella. Lalong-lalo na ngunyan, ikaw kitang banta na magkaikuan ning measles outbreak. So, yan po, Sir Mar. Ang pangapudan ni Dr. Francis Gerald Gomez na may patakot pala ngunyan, Sir Mar, din pagkakaigwa ng measles outbreak. Okay. So, yan po, Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas sa Angel Mustarza, DCHB News. Thank you very much, Baby Angel. So yan po tabi, mga magurang, dahil pagkaitan ng pagkakataon ng mga bata na maging ligtas mga tugang sa helang na tigdas, asin sa rubella. Rubella. Yan.
Yan po, 6 months to 59 months. Yan, magpabakuna. Mga tugang, handang target na po. So, more than 19,000 sa age group na yan. Ha? Ang target pong mabakunahan nina kang grupo ni na Dr. Francis Gerald Gomez, ang City Health Officer, para po dyan po sa programa man kan Department of Health nationwide. Diba? Okay, so duman sa mga kababayan, very important na po yan na matawan niya ito ng pagkakataon tangani po na maging ariglado ang mga babies natin. Ano? Magkaigwaning dagdag na mga, sabi nga ni Karaman, para po sa tuya pong mga kababayan. Alright. Mga tugang, duman po sa mga kababayan may mga padagos ang pagdamping dyan sa, sa bypass road sa Kamalig. Ha? Sayang ngaya kang kabaasan. Dapat ngaya yung food security munang unahin. Yung gununon mo Pigam para dampingan ngaya, dahil man ngaya ning aram, kung may permit o dahil, kinumbert na ba yan? into commercial facility o kung ano po na paggagamitan aside from agricultural. Ha? Ayan, sana ngayon makaabot sa munisipyo ini, baka dahil paninda aram. Yan, sige po tabi, at ipapalop na lang natin yan, mga kababayan Bueno, balikan natin si Chief Jimmy na salita, halip po dyan sa luwas. Chief James, good morning tabi, please come in. Yes, Director Mar. Yung kita mo niyan digdi sa Kawa-Kawa Hall sa Ligao City. Yaon digdi mga taga DOH kombinasyon kan mga taga provincial health. May kinaraman ini sa massive campaign and vaccination ining ligtas tigdas and Robilla. And sa ngunyan makakaroon niya to, Director Mar, si Madam Marie Christine Perez Nolial, ang Senior Health Program Officer and National Immunization Program Officer kan DOH. Siya ang mayor na nag-discuss kaso bago sa kung ano ang importansya kan vaccination na ini para sa mga kaakian. Ma'am, good morning. Live po kita sa radyo sa DCGP sa ibong na linya, si News Director Mardila. Natatakay po hanta ang vaccination na ini nationwide and digdi sa satuya puspusan ang sa indong kampanya para mainganyar sa mga magurang mapapakunanan sa indang mga aki. Live po kita sa radyo sa DCGP. Director, si Madam Christine Perez Nolial, kan DOH. Ma'am, good morning. Hello ma'am, good morning. Good morning. Yes pa, ma'am. Pakisaysay sa tayo mga taga-Bantabay, anong importance kayan po na dapat na mabakunahan in ang mga age group na from 6 months to 59 months, tabi? Yes po. So, para inaaga po sa gabos na nagdadangog. So, ngunyan po, kitang kampanya, ang Department of Health, sa buong, Luzon and Visayas. Tigagibot po ini ngunyan na activity ipuhan pa pong mag-igwaning magayon na herd immunity o 95% kan sa tuyang kaakian digdi sa Bicol region. Ipuhan pa po, sir, na maprotektahan sinda digdi sa current na mababa ang kaso sa kang immunization sa measles, rubella na virus ta po. So ito kitang ongoing transmission kaning helang kaya kipuhan ta pong protektahan ining mga kaakihan lalo-lalo na ining mga 6 months hanggang 59 months na mga aki or under 5 years old kasi sila po ang pinaka-vulnerable na population na mapwede pong mahawaan kaaning helang na measles, rubella na virus. Ayun. Ma'am, ano pong mensahe mo duman sa mga magurang bagang nagpaparaduwa-duwa sa bakuna? Ayun po. Sa mga magurang po na nagdadangog sa ngunyan, again po ang measles, rubella na sa tuyang tigatao na immunization sa mga kaakian ngunyan. Haloy na po ining tigatao sa mga kaakian. Siguro kamo po, sir, na bakunahan na po kainita. 50 years na pong tigatao ining measles, rubella na vaccine. Siguro po kung di kita kaining tigatao katong panahon, baka ngunyan, sige-sige, okay, dakulon kita kikaso ning tigdas hangin sa tuyang banwaan sa tuyang rehiyon. Pero nailing ta po ang kung gura ano ka-effective ining measles, rubella na vaccine kasi po di kita bako arog ka to kadakul ang kaso ta digdi sa region kasi dakul po ang aki na protektahan. So ang ining mga bakuna ta po safe, proven and tested na po ini sa pirang taon na tiga sa taota
at in libre po ining makukuha sa tuyang mga health center. So, ano po ang pagpaparadwaduhan niya sa tuyang mga magurang na, di ba po, mas nakakatakot po. So, pwedeng maging komplikasyon kaning helang kung data po ini na protektahan ng mga sakian pa. So, delikado po ang komplikasyon kang measles. So, pwede po ang pinakaabot na pong maging komplikasyon kani ay siyempre ang magadan ng aki. So may mga kaso po pong nagagadan pong aki dahil di po naaagapan o di po na mamanid tulos ang ihelang na ini. Kaya abot na po itong mangyari, abot na pong may magadan na aki o abot na pong magdakol ang mga kaakian ka na naapektuhan o nahahawaan ka aning virus. And maliban po sa kaakian, ining measles, rubella na virus na po, sa mga badus po, very dangerous mas po yung mga nagbabados o kaya nagdadalang tao. Kasi po kung na-expose ang sarong babae, yung sarong bados, digdi sa rubella na virus pa, pwede po ang aki niya sa iyang sinukupunan, pwede pong malaglag o kaya mapatuloy niya man ang sa iyang pagbados, kaya lang pagluwas po kang aki, may mga komplikasyon o may mga abnormalities po ang sa iyang aki kung na-expose po siya digdi sa rubella na virus. Kaya importantihon po na mataas ang katuyang coverage kang measles, rubella na vaccination pa, nga ning maprotektahan ka, bako lang ining kaakian, kundi pati ining mga badustang mga babae o nagdadalang tao po, pareho po sinda, both mother and child po, protected digdi sa measles, rubella na virus infection pa po. Yes po. Ma'am Christine, ano magiging sistema po dyan sa Ligao after the launching niyan? Magbabarangay na po? Yes po. So, digdi po, after digdi sa launching, may simultaneous po na vaccination po sa mga barangay health center. Ito po, ito din po sa mga purok-purok na kung saan po, yaon sa kadakulan kang mga aki na 6 to 59 months, maduman po ang satuyang mga health workers sa indang lugar, na duman po magtao ka aning bakuna. Ayun, may target ano po ito? May target population po kita? Piraan mga target na dyan sa age group? Sa Bicol Region po ang target ang bakunahan 647,000 na kaakian. Wow, sa buong Bicol na po yan. 95% ka yan dapat ang bakunahan pa po sa measles, rubella na immunization. Dakula pala yun ha. Hindi po sa Albay, may data kita? Sa Albay, nasa 100,000 ang sa tuyang 100,000 plus ang tipuan sang bakunahan na aki sa Ayun. province of Albay. Opa. Sige po tabi, Ma'am Christine, marami pong salamat. Mabuhay po ka mo. Okay po, salamat po. Thank you. Chief Jim. Napunta Ma'am Christine, magpon mo niyan, August 10, sundo no rin ang duration? Ang buon po August 10 to 28, 2026. So buong month pa po ini kang August, igagibuhon ang kampanya. So first 2 weeks kang campaign, sige-sige po ang bakuna. So for ika-third week, mahana po, masuyod po ang sa tuyang mga kaakian na nakaduman, na natawanan kang vaccination duman sa mga lugar po ninda, masuyod po ang sa tuyang mga health workers sa inda mga purok and barangay. Ay, suda ko lang mapapilkan na mga munisipyo sa mga opisyalis niya to pasiring sa mga barangay captain. Yes po. So kaya kinakaipuan po talaga na dahil kakayanan kang health lang, kang mga health workers pa. Kaipuan po ang tabang kan po yung mga barangay officials, mga health leaders pa po sa barangay, mga partners and then stakeholders pa po, mga volunteer organizations kung pwede po. Kaipuan po ang kang health, ang sa indong tabang, ang pag-partner pa po. Ngani, mahanap pa po ini mga kaakian na target pa. At wala pong aki na mawalat or dahil po mabakunahan ka aning measles, rubella na vaccine po. Thank you so much, ma'am. So, thank you very much. So, yan tabi, Director Mar, ang pakipaguro niya to kay Madam Marie Christine Perez Nulial, ang Senior Health Program Officer kan DOH Manong Odigdi sa pinaglansar na ligtas tigdas sa measles vaccination nationwide, tabi, Director Mar. Okay. So, haligdi sa Kawa Hall, siyudad kan Ligao, yaon man digdi natural sa mga health workers kan city, probinsya, and natural yaon digdi mga opisyalis lokal sa pamamayo ni Mayor Nando Gonzales. Yan tabi dire kan sa tayo mga dagdag na impormasyon from Ligao City, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Mga duwang standby. Medyo mahaba itong parada. Pagkatapos after the news break, we will be back for more stories.
Smile always! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one! DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. An oras, alas 11:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipinahayag ni Attorney Lorna Capuna na kung mailhiri siya, mapasara siya ng ley para rumpagon ang Senado. Sinabi niyang kaibahan ni sa iyang plataforma kan magkandidato siya kaito bilang senador alagad da siya ng gana. Kunestyon man niya kung si Isay ang pigrepresentar kan mga senador. Sinabi ni Capunan na nagiging magastos ang proseso kan paggibo ng ley dahil nagaagi ini sa House of Representatives, Senado asin Bicameral Conference Committee. Sa iyang paghiling, dahil nakaipuhan ang Senado pag-abot sa paggibo nin mga leyes. Iyan na detalyes kan pangalas 11 bareta, hali sa News Base. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Sa Indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Magandang araw
araw mga suking tagapakinig. Kasama po natin ngayon si Tatay Antonio. Tay, paano po naapektuhan ng diabetes ang paningin ninyo? Laging lumalabo ang paningin ko. Parang lagi ako nakatiin sa araw. Napakataas talaga ng sugar level ko. Minsan umahabot na talaga sa 320. At anong solusyon po ang natuklasan ninyo? May kaibigan na nagsuggest sa akin ng iBerry. Dahil natural ang ingredients nito, sinubukan ko at maniwala ka, ito ang pinakamagandang desisyon na ginawa ko. Ngayon, wala na ang panlalabo at nakakabasa at nanonood na ako ng TV nang walang hirap. Subukan din ang bagong produkto na iBerry Gold na may 10 mg na lutein. Mabibili na sa pinakamalapit na butika sa inyo. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the
Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following Tech Vogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. The biggest home upgrade event of the season is here. The Metro Appliance Blast from July 24 to September 6. Get up to 50% off on great selections of home appliances, electronic gadgets, LED TV, Bluetooth speakers, electric fans, washing machines, refrigerators, and freezers. 0% interest up to 12 months on participating credit cards. No credit card? Your purchases will come easy with stress-free home credit, salmon, or Skyro financing. Per DTI Fair Trade Permit number FTB 259332 series of 2026. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga kababayan, balik po si Papa Mardila tayong iba sa programa Aramon Yato kanyang pong aldaw. Alas 11:17 na po ang oras. Good morning kay Don Miguel Cheldivera. And good morning man sa mga kababayan niya to po dyan sa Masetas Food House sa Lidong sa Santo Domingo. Good morning. Alright, mga to kami nabalta si Chief Jimmy na salita. Ali po dyan sa iya pong area. Chief Jim, please come in, Chief. Yes, Director Mar. Nagabot si Gobernador Noel Rosal. Mga official kan DOH dahil ta ang sentro kan Missile Robilla launching ceremony na sentro digdi sa Ligao City. Ginebo digdi sa Ligao City Hall building complex sa Ligao City. So yan, may ceremonial vaccination na isasagi po sa ngunyan, tapos pasana na magtarap kan sayang mensahe si Gobernador Noel Rosal hahagad niya na talagang masuportaran sa mga magurang sa kooperasyon bigahagad na tanganing maging successful ang programang ini ang vaccination para sa mga kaakian month 10 month to 59 month old Director, tanganing makaiwas sa anuman ang mga problema sa salud o mga kahilangan nagbuburuto sa sato yung kapalibutan. So yan, may kuha na mapicture ako direkta, may ceremonial vaccination yaw na digdi sa state sa mga aki ubo-ubo na kan mga magurang ibabaksin ini ceremonial habang yaw digdian mga official kan probinsya sa pamayo ni Gobernador Noel Rosal, official kan mga taga DOH, city mga taga RH, City Health kan syudad kan Ligao and iba pa dako na mga akian ini tabi Director na babarakunahan sa ngunyan. Ayan, pinag-send ko dyan sa tuyang satellite sa mga oras na. Kakoro ng si Gobernador, kakalapag pa sa nadaan niya, ali sa inakusay ni Manila garo ini, na nag-aeroplano, tapos direct tulo siya, digdi sa Siyudad Canligao, kinaraman sa dakulang aktibidad na ini. Nationwide din kami, Director.
pinagsasagibo sa panginginot kan na mga taga mga na DOH. Sandali ta. Yun na, nagpo na. Ayos, maday managiribining. Ay managiribining mga aki. Tala sigaw. Sigaw, direct, sigaw. Sigaw, pagok. Sigaw. Sandali lang ta. Mapapicture mo na. Ano, ping-ineksyonan? Amo na, ping-ineksyon na na. Kulog palaan. Kaya maning kulog ay, mga nagiribining nga aki. Ayan na, ayan na. Kasi abang ko dyan sa nalaning ma-i-play kasi sa mga pagkiriban, sa technical. Talata, sigang picture sa tabi Director Mar. At kawatan sa to yung kamot, ang duwang kamot. Sa nagpipicture, nagbibidyo. Oh. Sandali lang. Send ko dyan. Aday. Mabalik ako, Director. Okay, Mabalik ako. Okay. Ayaw ras pa man. Okay. Mabalik ako. Jimmy na salita di si Jimmy. Thank you very much, Chief Jim. Sa iyan po tabi. Mga dugin na mga istorya po yan. Ali po dyan sa Ligaw City. Connection kan launching. Kunyan pong aldaw. Kaya po na massive na pagbakuna kontra tigdas asin po rubella. No? And according baga duman sa nakauron ta kay Ma'am Christine Olyal, nasa 100,000 ang target digdi po sa Albay. Yan. Sa Bicol region is more than 600,000. Okay? So sa Albay nasa 100,000. So yan ang i-cover mga tugang sa bilog na probinsya para mabakunahan, para maging ligtas sa mga aki. Yan po tabi adyung kontra dyan sa tigdas asin po sa rubella. Okay? Na kung mapabayaan, posible pong ikabuwis ng buhay. Alright? Okay, sige po tabi. Duman sa mga kababayan ta, good morning sa mga taga-Banwang Daraga. Di ba? Good morning po tabi dyan sa Indo. Masigasig si Mayor Vic sa pagpromotir ng turismo dyan po sa Daraga. Naghahanap ng mga areas po na pwede pong i-rehistro na pwedeng pasiran ka mga kababayan ta. Pero duman sa Pamoso na, asin permi ng pigduduman ng Kagsawa Ruins. Kagsawa Parks and Ruins, di ba? Di tabata su kunyan, natambunan na su Black Lava, Green Lava. Di ba? O di, dyan sa Daraga, igwa dyanin sarong kuweba mga tugang na minabalda sa kunyan, minabalda ni nabalda ni sa Hubilyar. Di ba? Ayan. Balikan tayo po si Jimmy. May importante pong mensahe. Ali po dyan kay Governor. Jim, please come in, Jim. Hello, Director. Ayos na. Sarabay-sabay na pinagbarakunahan ining mga aki, mga piling aki, babae, lalaki. Yung managad, iribiyan. Sarabay-sabay na iribiyan managad. Direct, natural. Pako na bagay na eh. Pero madali man sana, nadaraman sana sa kwan. Sandali. Yeah. Okay. Nagka-picture mo, nasabi direct. Ayan. Pagkatapos ka so para barangay na, susunod na sa mga barangay sumangaki, tangani na magkabarakunahan. Taning sa anti-missile and rubilla, tanganing iwasan naman na mga problema sa salud, virus, na naglalagok sa mapakusog antay ng mga salud, then may vitamin A pa na itatao sa mga ining. Oo. So, okay, natabi, Director. Date man sana, garing ko dot man sana pagkatapos, okay na, dahil man masyadong grabing kura din ining mga kakian na pinagunahan sa mga oras din. Madurar ini sundong Agosto 28, kanya na taon. So, di na kasentro sa Ligaw, ang mga aktibidad and arog sa ibang munisipyo kasubag sa Kinabatan, sigwa man bakuna, ginibo man duman sa Mulat Bukal, Masarawak, and Barangay Mauraro. Yaon man kita duman kasubag. And
Mahali na si Governor agad sa mensahe sa ating mga informasyon sa mga aktibidad niya. Ngunya na pag-aldaw, iapot mo ni kuta na sa solar energy program tabi ang plano pag-adigit sa Ligaw and Duras. Hello, direct? Guide. Go ahead, Jim. Go ahead. Hello, direct? Go ahead lang, go ahead. Ay, ko na natin ako. Hindi na ako na daw ni Jim. Go ahead, Jim. Oo. Si Mayor Ronang muna, si Mayor Nando Gonzales. Agadan sa mensahe. Mayor, si News Director Martila po, mensahe po nito. Saan mo niya na aktibidad manood sa vaccination sa mga kakian. Hello? Yes, good morning po, Tabi Mayor. Message po tato sa mga mga magurang para po dyan sa indo pong piglansar na bakuna. Pig-launch ligding ko niyan, kan DOH, region-wide. Yun yung pagbabakuna kan mga tipdas at saka remura. Kasi importante ini na mabantayan tayo ini. Sana rin medyo ma-immunize na kita. Opo. Dahil sa pa nakukuha sa porsintahe na dapat pag immunize na yung certain percentage, magkakakuha na kita kay immunization na magayon. So, dapat siguro pag-isiguran mini na makuha ito sa porsintahe. Para sigurado, ligtas na kita kay ining bilang na ini. Iyo po. Opo, tayo ang target magkagawa ng herd immunity. Yan. Para sa mga kaakianda. Okay, so malibot po yan dyan sa mga barangay tabi sa Ligaw, Mayor. Ano po? Malibot yan sa mga barangay sa Ligaw. Iyo, dahil nagdidirect din sila. Pero after this, kuha kami kay mga programa sa per barangay na. Okay. Pero digdi ko na sa lugar may sa City Hall. Hindi ko na dinala sa mga aki na iba kasi launching ini. After that, we will go by barangay ini. Yes po, Tabi. Apa. Salamat po, Mayor. Tabi. Okay, thank you. Thank you. Ayan, okay. Ayan. Pasensya na, Director Marta, medyo maribok-ribok kaya digay. Si Governor, ay masa ko siguro. Dakol-dakol ko tanan mga yapot na digay. Kay Gobernador Noel Rosal. Pwede, idakit na kan malinaw kami dyan. Dahil ko na monitor this ko yung monitor. Sa cellphone lang kita nakamonitor. Gadang, tirahin mo na. Ha? Tirahin mo na, puta-putan mo na si Gob. Wide. Ay, sandali ito, nag-picture pa. Sandali lang. Anyway, kaya isa lang tatalo si Governor. Hello, Gob. Maray na aga. Okay, so ano po ang sa imong mensahe sa mga magurang na may guwang mga aki na manuhudig sa si News Director Mar nila po sa angkol sa DCGB. Director Mar, si Gob. Gob, good morning. Hello, Mar. Yes, po. Mar, long time. Yes, po. No here, ha? Oh, Hello, Mar. Opo, Tabi. Salamat sa mga suporta ng DCGB. Anyway, yung gusto ko hindi sa Ligaw City for the simultaneous launching. Digdi po, ginibo sa Albay launching. Digdi po sa Ligaw City, of course, hosted by Mayor Fernando Gonzales. And very successful because ayaw po susuporta kang LGU and siyempre sa mga magurang. Ako nang ngapudan ako, Mark, sa mga magurang na take advantage sa tabi. Ito para sa mga aki sa ini. Sa mga qualified na edad, aram na po nindayan, darahon sa pinakaharaming vaccine center. Nobody, sabi mo nga ni, we see to it that all vaccines should be delivered up to the island para nobody should be left behind. Yes po. Opo. Mayor, Gob, maiba kita. Naging very successful po yung ginibong Albay Just Transition Conference, Tabi. Yes, Pero mas share ta kung pira ang naging kaganapan at sa kagaro may 300 megawatts na target yan sa Ligaw? Yeah. Alam mo, Mar, ang karahayan ka ni, pag-launch ni kan 2024, dakulog talaga kinagka-interest, no? Meaning, talagang dakulang bagay ito na nagpamidbid kita sa buong national, sa buong mundo, na ang Albay wants to be a part of renewable energy. As a matter of fact, may mga positive na nangyari na, like for example, the windmill, nakaulay ko mismo na initial na investment that is 20 million, but they will invest multi-millions, no? So, yan po ang digdiyan po sa Papiduran from Ligaw City. And igwa man akong pigi meeting ko niyan na almost pigayos ta sa mga documents from the local government ining mga piapuntang solar panel farm, no? Ini baga to usong niyan sa Europe na kay puanta sa nakidaga every hectares
every hectare 1 megawatt. So if you want to put up 80 to 100, we need 100 hectares. Ito lang ang challenge sa tuya. But sa kunyan po, based naman sa investors na igwa kita ki potential na 300 megawatt, which is much higher sa requirement kang Albay. Kaya magapigasabi mi na, bako man ang ganda pagsabi mong solar, so mga individual no, to source power ta. Yes, pag nakuha sa ini, 120 megawatts man sa nabaga ang requirement kang Albay, sobra-sobra pa. So with a low price, pagiling ko, then mapakareta ang aleko. Pagiling ko may future kita. Ayun. So abangan tatabi yan. Yung very important yung naipasa po sa IMO mismo, as in sa provincial government na roadmap. Yes, tabi. May roadmap na kita, tama Mar, tinawag na. Kasi ito na ang guidance ta, then pailing ko to sanggunian kung kay po ang legislative measure. Apa. Sige ba tabi, Gob? Salamaton. Salamat Mar, sabi salamat. Okay, thank you so much. So yan tabi Director Mar, na at least na kwata so dit na minuto tabi busy gobernador with Mayor Nando Gonzales sa mga oras na ini. So yan tabi Director Man sa to yung mga dagdag na impormasyon from Ligao City, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Mga tugang, yan po tabi. Ang sa tuyang mga espesyal na pag-cover sa kaganapan po naman sa Ligao. May ganaraman po sa pagbakuna at saka natin po naman si Gobernador. Hayaan po naman kaya nagsegue na kita naman po sa nangyari po na Albay Just Transition Conference na ginibo mga tugang sa Oriental Hotel. 3 days, 5, 6, 7 mga tugang last week. And naipasa na kan Philippine Movement for Climate Justice kan Albay Renewable Energy Association Alliance yung area, yung pong yung roadmap na magiging giya mga tugang para sa bubugtak nin mga inipong sources ng energy, pag-develop, pagkatapos siyempre kung paano maportiran manggirari sa pong kapalibutan. Sa Sabado po, tabi, may recap kita kayan with the personalities behind, tangani po na mas masabutan ta ang mga bagay-bagay. After ka ito, may nagsunod pa kan Sabado, iwa pang pagtiripo na ginibod yan sa Lotus Hotel. Kaya mga foreigner dyan, na yan, manungon pa din sa renewable energy. So, you might as well, sabi nga ni Ken, dissect kung para po maging preparado mo kita dyan. And saro, may mga request nga niya mga kababayan ta, na sana nga ya, sa pagput up ng mga solar panels, mabawasan mga ang gastos, ang buwis dyan, o ang gastos pa dyan, mabura-barato pagkatapos ngaya yung pagbakal kang aleko sana ngayon magmahal-mahal man. Mahal-mahal man. Pero ngayon kabangasa na. Kabangasa na ngaya. And then may gagastusan ka pa dyan ng metro. Kasi bilateral meter yan ang gagamitin dyan. Dua. Sarong palaog, sarong paluwas. So sa salidaan sa metro mo niya na luma dyan. Kung gura na sa kantidad kaya itong metro mo na luma, ibabawasan kantidad kaya ito duman sa bago. So tada ka ito, yung babayadan mo. Yan pangyari. Sana malibre na lang. Ayan. And then siyempre, yung pong pagmaliugot ka mga lokal na gobyerno, sinpokang sa tuya po ng mga national government agencies na mag-shift mga tugang to renewable energy. Mga opisina. Yun man ang mga target. Yan ang pigpapalaman duman sa pigka-craft mga tugang na provincial ordinance manangon sa renewable energy dampo sa sangguni ang panlalawigan headed by board member Caroline Sigaso para po mas maging maging malibyano kasi kung ano mga pwede na makuaman na benepisyo ka mga nag-venture dyan po sa solar whether household o kaya sa tuya po ng business sectors and kasunod man hiling ko yung City Hall kang Naga John full solarized na. Ano mo kung paano ito nangyari? May nagdunar yun. May nagdunar kayo mga solar panel. Saka iba pang gamit. Sana mayroon din magdunar sa mga hospital. Very, very vital po sa mga hospital na dapat hindi tumitigil ang power dyan. May mga nagagamit po ng kuryente po dyan sa lugar na yan. Okay? Alright. Mga dugang, oras na to 11:34 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop.
Email responsiblegaming@pagcor.ph. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. An sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanwaan sa gabay sa marhay na paggugobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Impapawid para sa kalusugang pagkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel kan namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa indong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang albayano. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10. Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program. Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mark Villar. Yan. Alright, mga tugang balik po kita sa ito pong programa ng pong pag-aga. Diba po sa mga kababayan natin, dagdatan ni Story, ali po niyan sa luwan sa First District kita. Nasa linya si Pading Jomar Bien. Pading, please come in. Good morning sa mga parantabay. Alat ko na tayo suksok kung ano yung monitor sa takong kalinga. Madali ka lang. Sige, go ahead. Alright. Okay, pade. Yes, go ahead. Sa mga dagdag na dareta, aaksyonan kan lokal na gobyerno ginaray kan tabako ang problema sa daing nasisirungan na parabakal ning bagas sa FTI digdi sa warehouse kan National Food Authority. Ini ang ipinahayag ni Mayor Ray Bragais kasubago matapos na ipaabot sa iya ang impormasyon na naman kan sarong media na sobra na pila naman at sinagkadiripis sila na naman duman sa may warehouse itong mabarakal kan bagas lalo pat pauran-ura na nagpaparayong na sa naso iba na tatapuyasan talaga. Sabi ka ng alkalde taang inot ng ilinuwas ka na kalis na simana sa iya ka itong susarong taga-media na bako naman bagaan pero bakong updated sa issue gayod inapot na yan ka nakalis na simana kay Mayore. Ang sabi ni Mayore, inaksyonan may nabagangaya yan. Kaya lang, ang problema, so NFA, sa masay nag-request so National Food Authority o FTI, pinadarahan ko ngayon diyang kina-tent, buda tukawan. Ang problema, pinalawag sa nangayak ang NFA, sarong tent, tapos, ang gusto, ikarad sa luwas, so mga na iba, pati mga tukawan. Pinapull out ko ngayon, sabi ni Mayor, bawal bagay ngayon, national road dito. Nga po, hindi ka lang kitent matadarakuraw ng tent, maulang sa agihan. Kung tukawan man sa nangayang karag meduman, man kimi na asumer na yung nabantay kan mga tukawan, so mga monoblock bagay na pala, so tingin. Magkakawarara ngaya yan. Pigagadan mga sindaki solusyon, NFNFT, ay dahil naman ngayaga sa muya, nag-response. Basta kami preparado na magpadara diyang kiten, pero duman sa loob kang compound. So taga-media, nagbalik naman sa NFA, ipinaabot itong sabi ni Mayor, dati na bagang ginibo mananggat yung alkalde. Pagbalik kay itong taga-media sa tabako, kasubago, inapot kayo, pinaabot, nakaurong ko ngayon sa manager, ika na ngayon, taramduman, kay Mayor na padarang kami digdi, kay mga tent mo na tukawan. Nangyari? Ano ba yan? Sabi ni Mayor, pero darami na sinda, tapos sa Bonida, ngunyan ikampig sugo na taraman kami na magpadara. Ang ano pa nga niya, sabi pa nga ni, magpasara nga niya talawi ko na sa parapig peratara, magpangay si solusyon ng Sangguniang Bayan Manang Godigdi, kinat na ni Mayor.
Kaya na nga yata nila, paulit-ulit na nga yan. Pagkadin mo kayo kisurat naman, mag-black and white sinda sa muya pa. Kami nga, pero paradong ipadara yan ng mga ano nga. Pero may mag-request nga sinda. Pero ang gusto may manggaya, doon ba nilog sa compound kang warehouse, magkaluwas? Ginibo may na ngayon, so dapat mong gibuon. Si Dabang nga nagsasayong mamansana. Kaya, iyo nga yan, bigyan pang na problema. Pero ngayon, masurat nga ako naman sabi ni Mayor, kung di sila magsurat, ako masurat sa indata, pag-urulayin ko na talagang solusyon dyan. Dahil sana pwede maglaag ki, ki tent sa National Highway, buda mga tukawan, sa bawal nga yan. May pwesto. Uli si Mayor. Pwede na kami kay Canopy, duman din na po sa loob. Ano naman mapalagab kay Canopy sa luwas, bawal. Ano naman malagab kay Tukawan, sisi mabantay. Wala kami malagab kay Canopy sa loob, ano kami Tukawan sa loob. Pakaunin na yan. Basta, tabakan mo po ako. Ang kapag may nagsasabi ko sa iyo. Kung mo yan ito si Tabang na halis ng GU, magsurat sinda. Tapos may sinda mo niya natin ba kung magsurat sinda. Yan yung masabi na ha. Si Mayor, garo iyuyam na. No. Ano yan? Nakukulita na. Diyan sa bodega kan NFA, diyan sa tabako, may espasyo pa man na mabugtakan kiten sa laog? Mahiwas pa di ang espasyo, kaya lang so rason man kan sa NFA, kaya din ako, di nga makamaniubra sa mga truckmen na maralaog. Pangyari. Kung makalaog iyo, pero sa pagmaniubra nga yan. Kaya dako naman ang ganda problema yan ang siguro kayan ang gibohon mag-west sa DPWH na puta na magtag ki mga pen sa National Highway. Ayun, ito sunod. Maparang pati sa DILG, maparang sinda. Oo, kaso may memorandum naman sa DILG. Ang nangyayari sa buhay. Ayan, di ba, tukawan sa na nga, dahil dahil itugot sa tent, di tukawan ba ka, pwede ba sa gilid ba sa naan, mag-air mga security guard, magbantay sa tukawan. Oo. Ay, nako. Mawara man ang ganun tukawan na. Dahil nga nang sarapingon dyan sa gilid ang tinampaw. Ay, sos. Roger, nasa loob na itira, so nasa luwas pa. Nasa luwas pa. So, yun ang problema. Pero sabi ni Mayo, ngunyanal daw, magsurat sa kumuyang NFA, mag-request hindi kung anong request, at puwera sana sa pagbugtak kiten sa National Highway. Yeah. Kaya nga, dahil man pwede kibuhon. Nag-kukooperar ngayon kami sa Sainda, kaya yaw na ngayon Sainda move. Hawak niya kung ano ang gustong ipagibo sa alkalde, puwera sana sa luwas o sa National Highway. Ang sabi ni Mir, hawak niyo ang beat. Correct. Naghanap sana ngayon. Kami very cooperative, sabi ka ng alkalde. Okay, sige. Maraming ng informasyon, Jomar VM, DCGB. Thank you very much, Maring Jomar. So yan po namin, mga kabayan. Ang sa tuya po na mga paalam ka mga pag-iribat ang koneksyon ka na naging problema ka mga parabakal kibagas dyan po sa NFA warehouse, mga tugag sa tabako na daining tultul na mga sirungan. Naunibita naman sa tabako, so dati na nagpadaraman duman pero dahil pinag-akomodar sa laog, kaya ba pwedeng sa luwasan to may pagbabawal baga. Ngunyan, may kunya na naman, may request na naman, adi, ilingon ta ngaya. Nagsurat ka mo. Ang nangyayari sa buhay ta. Ang hirap maging mahirap mga kapatid. Bueno, Joshua James Bino nasa linya, 11 minutes before 12. Joshua, good morning, please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Aha. Good morning sa mga paraan tabay. Oy, nakadyang ka na sa Milaos Cave? Sa Nabasan? Sa Nabasan? I-grade ko ta ang buhay ko ta. Medyo difficile na ang pagpasiring dyan. Baldayan sa Piduran. Ang Piduran sa Bilyar. Aha. Nakalog na ako dyan, kampanahon. Ganyan, pero gustong i-develop ni Alkalde pa yan para maging, ano yan, tourist destination man. Yan mo. Okay? Inspection ka na kaagi, Sir Mar. Tangani na apera sa kagsawa, igwapang iba. Okay. Anyway, tabi, Sir Mar, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag na tong bareta,
Lauman ang presensya kan Daraga Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa mga eskwelahan Tabi Sir Mar sa mga masunod na semana o kaya bulan. Para? Ini para magkondusir ni mga earthquake drill. Sigon kay MDRMO Chief Engineer Bim Dineros, eskwelahan Tabi Sir Mar na prioridad manindangon yan na mapasyaran para magkondusir ng mga earthquake drill. Kung sigon sa iya, target sa indang opisina na makapagpakondusir ng earthquake drill at least sarong beses lamang sa laon sarong bulan. Inunanay-kan mga nakaaging simana sa Daraga North Central School, so na pinag-schedule man, so seryo digdi sa Barangay City, asin sa kunyan pinagadalan ka na ng bita ng opisina kung ano naman ang sunod na eskwelahan na sa indang tauwanin na prioridad. Sigun kaya Sir Mar kay Engineer Bim Dineros, kumbaga regular ng pinagpeprepararan kan munisipyo kan Daraga ang pag-uuran ang posibilidad ni na bagyo patertermina kitang tigagihan at sigun sa iya sa dapat matawan man ngunya ni na pagtutok asin tamang pagpreparar iyo ang may kinaraman Sir Mar sa linog. May karam kung na rin matama, kung kaya importante na at least aram kan publiko kung ano ang gigibuhon sa oras asin pagkatapos magkaigwa Sir Mar ni na linog. Dahil man tigagad na lari, alagad mas maray ng pasiguro. Kaya sigun kay Engineer Bim Dineros, sarong beses sarong bulan ang panuninda Tabi Sir Mar, asin sa kunyan prioridad, iyo ang pagkondusir kay ini sa manlain-lain ng mga eskwelahan sakop kan munisipyo kan Daraga. Ang Tabi Sir Mar, ang dagdag pang istorya, Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. And good morning sa mga taga-Bakakay. Good morning po, Tabi sa Indo. Pinag-aanap ko ito sa numero ni Mayor Tapudang ko kundi day ko na day makakonect. Alright, anyway, may official na mensahe po si Mayor Nuki Bumbales in connection ka nangyari po bagang insidente kanakaagi pong simana na manungod po sa estudyante sa eskwela o kan eskwelahan. And ang sabi ka ng alkalde, duman sa iya pong official Facebook page na bilang magurang, dakulan sa iyang pagtaonin importansya sa seguridad kan mga kaakian sa laugman o luwas kan eskwelahan sa arong usain man na lugar, pribado man o pampubliko. Asin bilang ama kan banwaan, dakula o na bagay para sa iya ang seguridad asin interes o kapakanan kan lambang bakakayano lalo na kan sa tuyang mga kaakian. Sabi ni Mayor Mamundo, asin na makabahala itong nangyari pong insidente. Nangapunan siya sa mga magurang, asin sa mga eskwelahan, na mas pakusugon ang mga nag-i-existir na polisiya manungod po sa seguridad asin kaligtasan. Siring man sa mga magurang na pararumon ang paggiya asin pagataman sa satuyang mga kaakian. Dahil nga po kita mapagal sa pagparumdum sa inda na dahi mangkulog ning kapwa, pisikal man o emosyonal sa anong man na paagi. Asin kung may dahi pagkasinarabutan o problema, pero may kitang may marahay na malinaw, asin tamang paagi tanganing marisolba ini. Dahi po magduwa-duwa na magrani sa mga otoridad sa eskwelahan, sa magurang o sa kisay man na pwedeng makatabang sa sato dahil sa lambang problema, may tamang paagi nin pag-atubang asin dapat nagibuhon sa ligtas asin matiwasay na paagi panatilion tapong ligtas na sato asin matuninong ang satuyang komunidad. Sabi pa kan alkalde sa ngunyan, pigpapaubaya niya, pitang kwenta ng una niya sa mga otoridad ang investigasyon asin proseso para malinaw na maaraman ang tunay na nangyari sa asin makagibo nin magkakanigong aksyon sa mga imbelto. Kaiba sa mga ini asin susog sa executive order na dati nang pinaduwas, tanganing mas pakusugon ang seguridad lalo na sa mga eskwelahan. Nagpapud na po nin emergency meeting sa aga, Agosto 11, kaibaan gabos na school heads, asin school administrators kan public, asin private schools, pati na ang mga opisina, asin ahensya ni gobyerno na imbuelto sa seguridad asin proteksyon kan sa tuyang mga kakian.
Pagurunan po digdian mga nag-i-existir na safety measures asin mga dapat pampakusugon asin ang mga konkretong lakdang na dapat gibuhon tanganing mas maging ligtas an mga eskwelahan asin an mga kaagian. Makakalaom da po ang lokal na gobyerno kang bagakay na pirming nakanda na magtabang asin makipagkoordinasyon asin maghimo ning kinagaypuan na aksyon tanganing maprotektaran asin mamakatamanan ang satuyang mga kakian asin ang satuyang enterong komunidad. Yan, ang sabi po mga tugang ni Mayor Nuki, ang mga kakian dapat nag-eskwela na ligtas, dapat sindang nakauli sa sindang mga arong na ligtas, dapat sindang nagdakula sa sarong komunidad na nag-aalaga, nagprotekta, asin nagigiya sa sainda. Kaya sa gabos na magurang nag-aalaga sa mga kakian school heads, barangay officials, kapulisan, responders sa lambang Bakakayano, magtarabangan bugita. Padagos bugita maging mapagbantay, padagos itang mag-aksyon, asin padagos na paprotiran sa tuyang mga kakian dahil ang seguridad kan sarong aki, seguridad tagabos. Ang kada aki kang Bakakay, aki tagabos, sabi po ni Mayor Nuki Bumbales. So yan po yung official statement mga tugang kanalkalde in connection ka nangyari pong insidente. Okay? Alright. O de, magtarabangan na lang at saka kauron kimaray ang mga agi pag may mga problema. Tangani pong maging areglado kita. Okay? And then siyempre, ang mga security measures kang lambang eskwelahan. Yan po ang pinakang importante. Okay? Kung anong mga existido na mga patakaran, pera kayan, may standing memoranduman ang hatuya po na Department of Education baga na ang kabus na eskwelahan magagawa po ning kunyan. Nin pag-exihir sa mga paglalaog ng mga ano man na bagay na pwedeng magamit sa kalokohan. Okay? O paano tabi, mga kabayan? I think this is all for today para po sa tuya pong mga kababayan. Ngunyang pungal daw na ini, mga tugang nin Monday. Happy Monday to everyone. Salamatong po sa kabos sa mga tabangan tabay belated happy birthday kay RD Herbie Aguas Kasudma, asin kay Kabalikat 43050 Sir Justin Balkin. Salamat po maray. Bueno, ako po si Mardela Dagiba. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silymarin plus multivitamins Liveraid Pro.